Magrasyang bengi pu kekatamu ngan. Mong, magrasyang bengi pu. Kareng anggang pung CPC, PPC, CPC na ning Concepcion, Barangay Concepcion, CPC na ning Santo Niño, CPC ning Cabio, CPC ning Dungan, ning Kalantipe, CPC ning Kaingin, Sentro, Banag, atin pa pu kanita. Kekatamu ngan pu atsu keti. Welcome ko pu keng pamagmanyanitan ning keng kareng mindu i Apung Cristo del Perdon at Birhen de los Remedios. Salamat pu kekayu ngan. Magumpisa pu niyang primerung megnobena ya angga na ngeni, bista man pu mumuran atsu tamu keni bang kanita makisaya kareng mindu. Dakal-dakal pung salamat kekayu, lalung-lalu na deng anggang mandated organization keng parokya ning Nuestra Señora de la Divina Pastora, deng youth, deng bisita tamu pung atsu keti ngeni, kayabe ing banda nang Mang Mike, deng magaling a banda ning Concepcion, dakal pung salamat keng pamamunta yu keni. At timu rin pu kareng pung ginayak kening malagung bulaklak deng Dimar Castro, kayabe na pu deng kayabe na pung megobra keni, dakal a salamat pu. Antimu rin pu, ing kekatamung manese, karen ing Birhen de los Remedios, Kenneth, pu i deng Paring Gusto family. Antimu rin pu keng Santo Cristo del Perdon, Brother Jose Castro, pasalamat ke pu kekayu. Itamu man pung atsu keti, dakal a dakal pung salamat kekayu. Mayap a bengi pung pasibayu. Tutal, binggitan na no pung Among deng CPC. Subuk nang tala, ausan ko tunggal-tunggal, lawen tamu nung atilu. Tutal, bayu ko ngan indak. Ne po. Magumpisa tamu pu keng Barangay Concepcion, atsu la po. Nung atsu la, palakpak la. Talu. Barangay Concepcion pu. Yan, atsu la pu keta. Keng Barangay Santo Niño, keng Kalantipe. Sitio Kalantipe, keng Pulung Vergara ampong Pulung Camaya, atsu la po. Rugu naman. Keng Sitio Cabio Bacal, atsu la. Yan. Ustu na. Sitio Banag. O, ita, mangalabug la. Alalu pa, alalu pa. Keng Sitio. Pota talagang bira ning pisasabian, e. Sitio Dungan. Ampo ing Sitio Sentro. Pisabi palakpak ko, titing kayabe bulyo. Ano? O, makaredy na ya mung kanyan. Pu, bayu kekatamung ritu ning pamiparangal. O, deli. O, sige. Sadya kekatamung sarili para kaniting kapagmasusyan. Talakad tamu pu. Itamu ngan pu. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Come in your own special Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your light and your wisdom. Come with your light and your wisdom. Come in your own special way. Come in your own special way. Come like a spring in the desert. Come like a spring in the desert. Come to the weary of souls. Come to the weary of souls. Lord, let your sweet healing power. Lord, let your sweet healing power touch me, Lord, and make me whole. Touch me and make me whole. Halina, Espiritu Santo. Halina, Espiritu Santo. Kinakailangan kita. Kinakailangan kita. Sigla at lakas ka ng mahina. Sigla at lakas ng mahina. Pag-asa ka naming lahat. Pag-asa ka naming lahat. Glory be to the Father. Glory be to the Father. Glory be to the Son. Glory be to the Son. Glory be to the Spirit. Glory be to the Spirit. Now and forever. Amen. Now and forever. Amen. King uli ning tanda ning banal a krus. Karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Dapat ning kapanisian. Ibpa ning pakalulu, kawangis ning bulagsak a anak, mibabalik ku keka at ngakung mangamanu. Mikasala ku laban keka at e na ku mamunaman karapat-dapat mayaus anak mu. Kristo Jesus, talapangabus ning meto yatu, manalangin ku, kambe ning sisising tulisan, a nung nu kaninu me pengaku ing paraiso. Ginu, ganakan mu ku king kayarian mu. Banal a Espiritu, sibul ning lugud, kaklis ku keka, kambe ning kapanaligan. Padalisayan me ing pusu ku at saupan mu kung lumakad antimong anak ning sala. Lukluk tamu pu. sa pag-ihip ng aming kapunan. Balabal ko'y init ng iyong pag-ibig, sa dapit-dapong kay lamig. Mga bituin kay agang nagsigising, umanda mapaglaro man din. Iyong ngiti atid nila sa akin, sa diwa ko't panalangin. Puso ko'y pahimlain, inay, upang yaring amog ng gabing tiwasay, madama ko bilang dampi, halik ng iyong anak ay irog ko, ina. Sa palad mo itago aking palad, aking bakas sa iyong bakas ilapat, at iuwi sa tahanan kong dapat, sa piling ng inyong anak. Puso ko'y pahimlain, inay, upang yaring amog ng gabing tiwasay ay madama ko bilang dampi, halik ng iyong anak ay irog ko, ina. Puso ko'y pahimlain, inay, upang yaring amog ng gabing tiwasay ay madama ko bilang dampi, halik ng iyong anak ay irog ko, o ina kong mahal, ay irog ko, ina. King katahimikan, iduku tala ring kekatamung buntuk at isadya tala ring kekatamung sarili para kaniting kapagmasusyan. Talakad ta pu. Gawan me malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan. Ninu ing kakung pitakutan? King panganib, ing Ginu ingatan na ku. Ninu ing pitakutan ku? Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu, at metung mu ing kakung pagnasan. King templo na sa karin ku manuknangan, king kapilan pa man ban kakung tangalan ing keyang kayapan at turu na tanggapan. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Siguradu na kung ingatan neng atyu ku king kaguluan, king panganib yang kakung salilungan, at itas na ku at ibili king batung matatag. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Ngamung sinabi, mekeni, panintunan mu ku. King Hebreo, sinabi ku keka, panintunan me ing lupa ku. Ngakung mekibat, buri da kang akit, Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Ituru me, O Ginu, ing sukat kung dalanan. King patag a dalan, karin mu ku sa tayran, uling dakal ku kalaban. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Iti ya ing paniwalan ku. Takman ku ing kayapan ning Ginu keting kasalukuyan a panaun. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, Manalangin. Lusuk kakatas-katasan a Virgen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e metatyat, ilug a maragul a panibatan na ning pakalulu ning Dios. Gagalangan da ring anghel at pugayan da ring banal. King malmung arapan at king maragul a kagalangan, magsakab ya ing alang pasalamat a melalang. Adwa na keka, king pakaluluan me ining mamintakasi keka. Bakang lungkas a lugud, kalinis-linisan a Indu ding palpikasala, tula ra ding malungkut, mapanyaup king ganang kamanistilan, papasyag kung talasuyu mu ku, ingatan mu ku tampunan, ban asuyuan da ka, at apakiabutan ku ing aduan ku kaniting panalangin. Nung makatula king Anak mung Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Lukluk tamu pu. Kaniti pung kabengian, ume tamu pung midaun panalangin, mabse kapasalamatan. Makanyan mu naman, pota pung bagya, metung a dake na niting kekatamung pamiparangal Kareng mindu king Santo Cristo del Perdon y Caridad at king Virgen de los Remedios, pakiramdaman tala pu reng kaparokya tamu, nung makananu ing debosyun da king Nuan a Virgen Maria, mekasaup ya king karelang pamibie-bie. Nung makananu ing debosyun da king Virgen, meging giya de, nung makananu ing karelang kasalpantayanan mas lalung mipasiknangan. So sana kaniti pung kabengian, magila mu namang alimbawa kekayu, na ikayu o itamu, sukat tamu mu namang maging deboto ning Virgen de los Remedios a mamilatan king keyang anak alang aliwa, nune ing kekatamung Ginu, ing Santo Cristo del Perdon y Caridad. Talakad tamu pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Nuan ka, O Virgen Maria, keka mangaintulid ing sablang kapurian. Keka ya mibait ing aldo ning katuliran, i Kristo. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. E melambat ginayak i Maria at mamailagwa yang minta king metung a balen king kabundukan na ning Judea. Minta ya king balen nang Zacarias at danina neng mayap a oras i Elizabeth. Inyang dimdam nang Elizabeth ing pamagmananu nang Maria, ginalo ya ing anak king atyan na. At i Elizabeth, kitmuan king Banal a Espiritu, migsalita yang masikan, ngana, "Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya ing anak a mibait keka. Makananu kung pengaintuliran ing dalawan na ku ning ima na ning kanakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalo ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka uling paniwalan mu king balita na keka ning Ginu mipaltutu." Kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekayu ngan. Mipnung kapanayan king pamaglakbe, Indung Maria yang kayantabe. Yan pu ing metung a sukat tamung pigunaman kaniting kabengian. Metung pung mag-share kekatamu, ibat ya king aliwang bansa. Maili ya pa mu. O. Dinan meng plato, waiter ya na. Ali pu, kidding aside, ne pu, metung ya kareng matenakan, asabi tamung metung kareng matatag a kasalpantayanan when it comes king pangakatoliko. Metung, actually, agyu ne pung i-defend ing kasalpantayanan na. Uling balu ku atin yang experience ing tau ngeni. Ne, balu, deng pung aliwa, balu da naman ita. Pauli ning kasalpantayanan na, neng kai, asabi tamung neng kai yuyurakan de pa pangatau king gagawan na. Pero balu ta naman pu, na neng kai gagawa na kang mayap, atin la pang asasabi keka. Potang ala na ka mang gagawan, atin la pa ring asasabi keka. Yang balu no kalugar, ne pu. Alang aliwa ing liturgist ning Santo Niño Chapel king Barangay Calantipe king Santo Niño. Palakpakan ta pu i Brother Ferrari Siganay. Okay. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Mong, mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu kareng atlung baryo, Baryo Concepcion, Baryo Santo Niño, at Baryo Baloco. Okay. Thank you pu, Brother CJ. Anya kasing sinabi ng Brother CJ, menintun kami pu, alang mekibat. Kaku ya rin pala mibagsak. Okay. Ini pung kakung sabian, sinulat ku ne ngan pu bang kanita mabilis ya mu pu, ne? Okay. Manibat anyang anak ku, mengarap ku na bisa kung maneseng Indung Birhen Maria. Dinatang ing aldo, metupad ing pangarap ku. At sabi ku king sarili ku, na aku ibie ke ing sarili ku kaya. Megdebosyun ku kaya na sana mabiasa kung mangadi, magrosaryo, at mabiasa kung magaral kareng amanu ning Apung Ginu. At anting metung a indu, e na ku peburen. Binie ne ing aduan ku, e na ku man meyaring megaral, balu ku king sarili ku na e na ku paburen king nanumang gawan ku. Anting metung a talasuyu, misan na megagad kung mabiasang mangading magrosaryo, metung kung ngening katekistang tuturu kareng balang anak, nung makananu ila anti ku mabiasa la namang magrosaryo, a bage mamieng tula kanaku. Ing Birhen de los Remedios, patse daratang ya king parokya, nakung kasaya, nakung kaligaya, uling balu ku, pagdala na kung dakal a grasya. Grasya igit ing ulaga king nanumang material a bage. Grasya e mu para kanaku, nune para king mabilug ming lugal. Pauli ning Birhen de los Remedios, mititipun la ring anak a misan king tiruanan mung makananu ing mangading rosaryo. Sabe-sabe lang daralit kapurian, sabe na ning pamamuge king balang butil na ning rosaryo. Antimong pawaga, a king pauli na ning Birhen de los Remedios, pasibayu lang mitipun anting metung a pamilya ing balang matua ampon kayanakan. Ing grasyang darala na kanaku, ya pin ing magpakumbaba at maging matatag king nanumang kapagsubukan king bie. Pepakilala ya kanaku mapilan a taung meging sangkan nung bakit aku megi kung mas malalam a kasalpantayanan, nung bakit aku megi kung mas matatag, mitubud yang instrumentu ban mas lalu ing mapilan a bage tungkul kang Maria. Bage a ngeni ababahagi ku kareng aliwa. Mebuu ing metung a pamikaluguran at mitulduan man manatili pa murin king kakung pusu ing balang amanung meging pundasyun, ban aku lalu kung mipalapit kang Maria. Ing Birhen Maria, e na ku peburen. Dakal lang problema ing kakung pegdalanan at e ku meyugun, balamu pin misan a anak nung kikyak potang mikakasakit na ku. Uling sumangid na ning ailing akakit yu, makakayap ing dakal a problemang pagdalanan ku. Atin, anti na ning mapilan kekayu, mabayat king lub ku na daratang ing puntung maibug yang mas pa king salu ku, patse tungkul king pamilya ing pisasabian. Aminan kung e ku perpektu ing pamilyang kabibilyanan ku. At patse ing pamikaintindi oneng sumangid niti, manalig ku pa murin na datang ing aldo, king saup na ning kekatamung Indu, miyayus ing eganagana. Kaya pin patse king kekaming bisitas ding malay indu, ing pusu ku mitmu yang tula ampon lugud. Mitmu yang pag-asa, balamu wari metung yang anak a kakaul a makapainawa siping na ning kekatamung Indu. Patse lalawen ke ing kayang mal a larawan, asabi ku mu kaya, kaganaka mung kaganaka, Indung Birhen Maria. King pauli mu, e ku mipaburen. Ing anyaran ku kaya na sana lumalam pa ing kakung kasalpantayanan at pangilala kang Indung Birhen Maria. Mayap a bengi pu. Ing katuki naman pung mag-share, dara ke man kanini ini e. Pero kitnang ke pu. Anyang kitnang ke, bisa ka mag-share, aku. Kasi, akakit ku pu, potang atsing Birhen, mamatda na kasulu, daratang la pa. Ne pu, akakit mu, agyang alang gitara, basta pagkanta ne ing Birhen. Yang akakit ku kaya e. Ne pu, anya kitnang ke, bisa ka mag-share, ya man pin bisa e. Ba ya man pin munta keni, makalbug pa ketang daralanan, no? Mag-back out ya pu. Pero ikit ke atsu ya. Metung ya pung matenakan mu naman na akakayabe da anyang king Bible mission na ning kekatamung parokya. So, ala pung aliwa, mas buri nang ausan ing Mama Len kesa ketang tune nang lagyu. So, palakpakan tayu pu i Mama Len Silvestre. Mayap a bengi pu, kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan. Mayap a bengi pu, Among, kareng kekatamung kumbiradung anggitara. Ngeni pung kabengian, kanakung kapatad, asasabi ku pung tune kung magrasya. Grasya, uling metung kung meyaus, manapse amanu, magpuri king kekatamung Indung Birhen Maria. Ban kanita, abe-abe tamung manalangin, pasalamat, at manyad pakalulu. Umpisan ke pu ing kanakung share keni pung kekatamung pangadyan kaybat na ning Ibpa Mi, a tune yang makabaldugan, ngana ning masasabi, kaybat na ning Ibpa Mi, ing Bapu Maria yang isalisi. Amanu yang kapuri-puri kapurian king Indung Birhen Maria. Ngana, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning kekang atian. Pangadi a makabaldugan, papuri, patungkul ya king kekatamung Indung Birhen Maria. At kekayu naman pu, kapatad kung babai, babaing kalupa ku, asasabi ku naman pung kalupa na ning pangading mitmu ya king grasya. Asasabi ku naman pung magrasya kayu. Mitmu king grasya. Kalupa na nitang ketang pangadian tamu, nuan ya karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning kekang atian. Ikayu pung babai, kalupa ku, a indu, meging inda, maswerti ko pu, kasi mikabunga, mikabunga kayu naman king kekayung atian. Pigkaluban na kong anak ning Apung Ginu, ning Ginung Dios a mayupaya. Penabili no kayu, pigkalub no kekayu ring kekayung anak, ring kekayung anak, bang kanita, sesen yu la, paragulan yu la, at ituru king kaburian na ning Apung Ginu. Indung, inda kayung malugud, mapibabata, at maski nanung kasakitan a dalanan, alang-alang kareng anak, handa yu pung gawan, kalupa na, kawangis na ning kekatamung Indung Birhen Maria. Obat mo, siguru isipan yu, ot mo balu kung sabian, indung, indang malugud, mapibabata, mapagsakripisyu. Samantalang, e naman makalingad kekayu nung ninu yaku, nung nanu ing status na ning bie ku. E wari pu, balu yu, kasi alus kakilala yu na ku. E ku mikabunga king kanakung atian, na inawad ku king kekatamung Ginung Birhen Maria at ing Cristo del Perdon. Maliwat kung manyawad, pero keng isip ku, keng balu ku, e na ku pa dininan. Anya ketang panaun a e ku pa magdebosyon, e ku tutuki king krusada, e mu sasabian kanaku, ing ika, ing yaku, ot e ku manganak. Siguradu, pakipaten da ka. Kasi masakit pu ing metung a babai, e ya mikabunga king keyang atian. Kanita, lalus na itang metung at sinabi na kanaku, "Potang mate ka," ngana, "yudsera na kang makanyan," ngana. Pero kasi e ka mikabunga. Mayap pa ing saging, ngana, atin yang suli. E pu masakit ita, ala ku pa pu keng kasalpantayanan kanita. E ku pa pu balu ing makanyan. Nakung kamua ketang taung migsabi kanaku na e na isipan, yaku, manamdaman ku. Masakit pu ing dimdam ku. Ngeni, ita namang tau nga ita, a megsabi kanaku, mengaplas ku pilubluban. Pakay pu e meluat, mete ya. Mete ya pu. Sabi ku, "Ay, ot mete ya pu, taglang neng mimua ku," ngaku. Anya, manibat pu kanita, megumpisa kung tinuki kareng kekatamung kapatad a mumunta king Virgen de los Remedios, Cristo del Perdon. Nung nukarin pu, panalukuyan mi ya, angga king linub kung kursilyu, angga king megobra ku king mula ning Apung Ginu. Anyang atyu na ku king mula ning Apung Ginu magobra, karin ku abalu, atuklasan ku na ing palang anyawaran ku, maluat na neng binye ning Apung Ginu kanaku. Dininan na kung metung a anak a babai, e ya man menibat king kanakung atyan. Pero pigkalub ne ning Apung Ginu kanaku ketang aliwang paralan. Sabi ra mu, aliwa ya pu kaning daya o blood is thicker than water. Pakananu ya ita, Konsehala? Blood is thicker than water. Pero e ku pu maniwala. Damdaman me ing magi kang metung a matua a inda e man menibat king katawan mu, pero keng pusu mu, dinan meng dakal a lugud. Itang danum a ita, kawangis ne naman nitang daya me. Kening anak a ini, dimdam ku nung makananu ing maging indu. Dimdam ku nung makananu ing ating anak. Angga pu king meragul ya, ngeni, atyu ya pu king aliwang bansa, atin ku pung apung aduang babaing mangalagu. Anya, king pamagdebosyon, king pamangadi, alang imposible pu. Tune yang malugud ing kekatamung Indung Birhen Maria at Cristo del Perdon. Ing kekatamung anyawaran, e naman ibie diretso, pero dinan at dinan na ka. Ngeni pung kasalukuyan, kaluguran kung kapatad, e ku ne pu pakakaba. Lalu ku pung meging masaya o e ku pakiramdam ing yaku, kalupa na nitang sinabi kanaku na ala kung anak. Kasi atin e, ita ping metung a binye na kanaku. Keng panaun ngeni, tutu ku mung masaya, potang ausan yu ku. Maski nukarin yu ku akit, "Mama Len, Mama Len, hello, hello." Nung balu yu mu pu ing konsuelung daramdaman ku, potang yaku, ausan yu ku, "Mama, Mama Len." Pakiramdam ku, matua't anak, anak da kayu, at ikayu ngan. E man laus o buri kung sabian, e man maragul ing lugud, pero atyu kayu kening pusu ku. Lalus na ning miyabe-yabe tang makanyan, balamu mikakapatad tamu. king uli na ning kasalpantayanan. Anya, ngeni pung kaurasan a iti, dakal pung salamat. Thank you kang Mama Mary, kasi miras ku pu king arap na at king arapan yu. Dakal pung salamat. Pwede ku pung magkaing metung a kanta? Of course. Kasi kayu pu manyad kanta e. Anya, yaku na pung magsabi. O Indu ming Birhen Maria, at Indu nang Jesus a nuan, bendisyun sana pu ibie mu karening anak mung mamaun. O Indu ming Birhen Maria, at Indu nang Jesus a nuan, bendisyun sana pu ibie mu karening anak mung mamaun. O Indu na niting kapaldanan at Reyna na niting Kapampangan, bukud mung babaing mipagkalub, binie ning Dios a miglalang, at keka naman, O Jesus ko, menatbus king sala ning yatu, uli ning lugud mu kekami, mete ka babo na niting krus. Patawad, patawad, O Jesus ko, karing sablang salang depatan mi, uling ika ing bukud sasaban mi, miligtas mi, kabus kami. Patawad, patawad, O Jesus ko, karing sablang salang depatan mi, uling ika ing Ginung sasamban mi, miligtas mi, kabus kami. Salamat pu. Dara da ka pin talaga. Manang-mana ka sa akin. Eh, pota papagkantan da ku pa keni. Patugut na kayu. E ta pa pu yari. Atin pa metung. Ayan. Metung ya namang balu kung matenakan at balung-balu tamu mu naman metung yang deboto ning Virgen de los Remedios. Atatandanan ku ketang sinabi na kanaku, basta keng Virgen, alang ali. Ot ngeni, atin kung daramdamang ali. Pero siguru magbayu ne man ita. Ala pung aliwa, i Joanna Silvestre. Pero balu ye lagyu, Abey. Taban no ne ikwa ing Abey. Ne pu, palakpakan taya pu i Abey. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Sabi ku pu anyang ausan da ku, papagkantan yu na ku mu. E yu na ku papagsalitan. Inaus na ku pung Tatang Kenneth. Sabi na, "Ate, ninung balu mung deboto na ning Virgen keng kekayu?" ana. Magsalita ya pu. Sabi ku, ima ku, i Mang Senyang, nung kilala ye pu i Mang Senyang. Kasi anak ku pa, pupunta ne keng krusada, panalukuyan de ing krusada. Anak ku pa, kayabe da na ku, sabi kung makanyan, uling dima ku pu kanita, e yu man aku kutang, ila pung magkanta keng Virgen. Dakal la pu balung kanta keng Virgen. Anya pin pu, anyang kawala na, ikami nang kanta-kanta. Anggang pung e ke pu makanita kasanting a boses kanita, ngeni pu kasi pakiramdam ku sasanting nang bagya. Ne pu, joke ya mu pu ita. Sabi na pung Kenneth, malalam ka debosyon, nung nanu ing, pakananu melalam ing debosyon mu king Virgen. Keta pu kekami, ketang sitio mi, ing kekaming patron, ing Indu ning Alang Anggang Saup. Andat pung Miyerkules, ketang panalangin, makatimu ya pung lagi itang kayaduanan king Indung Virgen, ana. Deta pung magdebosyon e Miyerkules, balu de pu siguradu ini. Sabi na, "Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad." Ita pung panalangin a ita, iya pung laging titimu keng pusu ku, potang daramdaman ke. Tapos pu, makibat tamu kanita, "Malugud a Indu, saupan mu kami." Nanu pa ta, itang panalangin a ita, anyawaran taya keng Virgen. Na itang kekatamung kayatinan, itang kekatamung beluan, itang kekatamung kayagyuan, pwede tamung idake keng kekatamung komunidad para keng ikasaplala na. Ne pu. Keng pamibie-bie tamu, itamu ngan atin tamu pung kayagyuan. E naman pu kailangan ing professional ka. E naman pu kailangan ing malagu ka, malagu ka boses o kay. Basta nung nanu ya pu itang kayatinan ku, ita pung sagut ketang panalangin a ita, feeling ku, sasagutan na ning Apung Birhen, kapamilatan na nitang agagawa ku. Keta pung kekami, neng pung daratang ya ing Birhen, kalupa na namang Brother Fer, metung kami naman pung busy keng pamag-prepare keng bisitas. Tutu mu naman pu itang sasabian nang Brother CJ, uling asabi ku pu karela kanita, na ot patse keng Birhen, maski kapitangan bengi, maski kaning aldo, ausan da ku, makapunta ku, pupunta ku. Mipapakibatan ya pu ing itang panalangin a idake ing gelingan para king ikasaplala ning komunidad. Oneng dakal pung pamitagun, ing e naman pu lagi-laging maluwalas ing pamanugun keng kayausan na ning Apung Ginu. Dakal pung panaun, daralan kapagsubukan mu naman, daralan kaligaligan. Pero makanyan man, pauli na siguru nitang anak kami pa, inubug na na kaming ima ku, deng pengari mi, para keng Apung Birhen, para sumuyu keng simbahan, itang karita kabeluan, asi-share pu keng pisamban, keng komunidad. Ita pu ing tatalnan ku para e mi apektuan ing kanakung pamagserbisyu. Wa, madakal a kapagsubukan king bie, madakal a problema. Aliwa mu pu siguru yaku, aliwa mu pu siguru reng pamilya mi ilang makaranas makanita. Pero pu itang kapagnasan ku, uli na pin nitang mitubu, paragulan ke pang anggang ngening kasalukuyan. Anya pin datang man ing tuksu, datang man ing katamaran, pota pung kayi pin minsan magtamad-tamaran ku. Uling deng makapaligid keka, e la masyadung tutu. Masakit pu ing lalapit keng kasalpantayanan, keng pisamban. Pero metung ya mu pu ing asabi ku, na nung atin kang problema, nung atin kang desisyun a dapat desisyunan, lumapit ka keng Apung Birhen. E na ka kamuanan, pakiramdaman na ka. E na panyabian ing sasabian mu kaya. Nung nanu ya man ita, problema ya man, kasayahan ya man, obat alita ya mu idake keng Nuan a Virgen Maria. At makasiguradu kami namang saupan na katamu. Nung sakali man, keng daratang a panaun, datang kekatamu itang mas matinding kapagsubukan, mas madakal a balakid a datang kekatamu, ing sagana kekatamu. Yaku pu, metung ya mu, atin ku pu metung a kantang buring laging kakanta. Mandilu ku man, mamalis ku man, atin ku pung kakanta lagi kaya. Lalu na pu tang ating desisyun na dapat mung desisyunan na e mu balu nung wa ya o ali ya o magkasakit ka isip. Makanini ya pu. Ing sablang kanakung pamikakunu, o Indu, sabian mu ing daptan ku. Lupa mu kang Jesus makawili, lalam ning mantu mung tahimik. Takde mu kang Jesus makakaul, o sabian mu ing daptan ku. Dakal pung salamat, mayap a bengi pu. maglalaya. Inabot nang pagkabagabag, nawa'y mapanaagan ka, hinirang na tala na umaga. Kahit alon man ng pangamba, di alintana sapagkat naroon ka. Ni unos ng pighati at kadiliman na gabi. Maria, sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamaliw, inang sinta, inang ginigiliw. Tanglawan kami, aming ina, sa kalangitan naming pita. Nawa'y maging hantungang pinakamimithi kaharian. Maria, sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamaliw, inang sinta, inang ginigiliw. Maria, sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Ningning mo ay walang pagmamaliw, inang sinta, inang ginigiliw. Talakad ta pu. Tegulaling nang lubusan ing sarili na king Ginung Jesus ning Nuan a Virgen Maria a indu na. Manalangin tamu ban ayapusan tamu naman sana ing kasalpantayanan a pepasyag na king pamisip amanu ampon dapat na. Ing kekatamu pung ipakibat, Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ulitan taya pu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Panalangin ning metung a kayanakan. O Ibpa ming malugud, malunusan, ampong malingap. Tinipun mo reng balang pamilya king buklud ning lugud ampong pamisasanmetung. Pigkaluban mong anak a magdalang tula, sala ampong pag-asa ding balang pibale-bale. King karelang panyulung, mumusbung la mu naman ding balang komunidad. Inya pin kaniting penandit, lalapit kami keka ikeng sablang kayanakan keti king kekaming parokya. Kalupa na sana ning kekang Anak a i Jesus, a sinulung king kabiasnan ampong ganaka. Memie tula keka at karing balang tau, ikami man sana sumulung kami pangatau king kayapan a pusu ampong masabal karing aliwa. Mikatetagan ke sana lub manalakaran king ustu, at milaut king sablang marok a yayagnan niting yatu, bisyu, sugal, kawalan respetu karing mangatua, at karing marok a dapat a dadala na ning teknolohiya at modernung panaun. Sumulung ke sana king kapamintuan karing kekaming pengari, lalu na neng malilili kami king dalan a sukat ming dikiran. Miral sa ing lugud, kasalpantayanan, ampon takut mi keka karing kekaming pamibiebie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Anak mu, kapamilatan ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. O Dios ming Ginu, susulung na ke king edad, dapot lalu ming pagsikikapan ing sumulung keki lugud keka. Malaut na kami disan anting anak mu, at e mi balu anggang nukarin pa ing dapat ming lakben. Dapot panwalan ming e sayang ing bie mi keti king yatu, uli ning lugud, ganaka, at kayapan mi karing kekeng komunidad ampong pamilya. O Ginu ming malugud, ika ing kaluguran mi, ing kayabe mi king dalan. Balu mu ing e gana-ganang depatan mi, tula mi ampong sakit ning kaladua mi. Manatili ke sanang kayabe mi, kabang susundu mi ing kekaming bie, kalupa ning pamanantabe mu kekami karing makabang panaun. Manalig kaming pasulungan mu pamiasnan kabiasnan keng pang pakasuyu keka ampong karing kayanakan king kasalukuyan. Ngening makayarap kami king kekaming ketuan, pagkaluban mu ke sikanan, ban lalu mi pang aibie ing sarili mi keka ampong karing aliwa. Ilaut mu kami king nanumang sakit, pamikakatawan ampong kaladua. Pakamalan ming Indu, matutula kaming mabibie keti yatu at kabang susundu mi ing kekaming bie, manatili keng kayabe mi, ban potang dinatang na ing oras a ausan mu kami, akamtan mi ing tutung tula ning kekang kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, ampo king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Panalangin para karing pamilya. O Ginu, saupan mu kami at bendisyunan, ban maging tapat ming agampanan ing kasuyuan a sukat ming idake king kekaming pamilya. Bendisyunan mu kami ban maging kaming tune alimbawa at kaluguran karing kekeng pamilya. E mu paintulut ing maging pane ming pigagap ing pamagobra at miyayaliwang bage a maging sangkan ban lunto kaming anting dayuan king sarili ming tuknangan at milako kami oras ban adinan pansin ding bage a makaparakil king kekaming bale. Saupan mu kaming apanatili ing lugud, kilub ning kekaming tuknangan. Ilaut mu kami king nanumang tuksu at bisyu. Mananu na sana maging mayap kaming alimbawa keti king meto sikluban. Pagkaluban mu kaming masanting at masikan a pamikakatawan, masaplalang kabiayan, ban asadsad mi la ring pamilya a pigkalub mu kekami. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Panalangin para king kapagnasan ning Barrio Concepcion. O kekaming mapamakalulu ampong malugud a Santo Cristo del Perdon, king kekang masakit a kamatayan, minyawad keng lugud at pamanantabe king kayabe mung tau. Pakaluluan mu ing kekaming baryu, pagkaluban mung kapayapan, kaligtasan at masabal, at pamibie-bie bilang metung a komunidad. Bendisyunan mu kami king grasya ning lugud at pakamal, ba kaming maging karapat-dapat a maging tune Kristiano king kararaptanan. Talasan mu ing kekaming pusu, papamungan mu kaming lugud, kayapan at masabal, at ayran mu kami king pamagbayu karing kekaming kasalanan, pauli ning makinang a panagkat ning yatu, mipaparayu kami at malilili. Makagawang maling desisyun, at asisira mi ing pamana mung grasya, pauli ning dakal ming pagkaabalahan, e mi ne daramdaman ing boses mu. Patawad pu kareng panaun a mangaina kami. Salamat pu king alang sawang pamanintun mu kekami, neng malilili at mangalingwan kami. Santo Cristo del Perdon, pagkaluban mu kaming grasya ban manatiling mamintu keka, ing akayabe ra ka king pamagmisyun, at mangat mu king pamangailangan da reng kapara ming tau, mitmung lugud at kababan. Ing akayabe ra ka king pamaglakbe mi keti, angga king miras kami king pengaku mung kayarian. O Indung Birhen de los Remedios, kekang upaya ampo ing kekang lugud ing kekaming saligan, king bayu ning bie mi keti king baryu mi. Ipanalangin mu ing kekaming baryu. Ban king alang sawa mi lang tanggapan ing grasya ampong ing bendisyun ning kekang Anak. King kekayung lingap, lugud, at pamaningat, mananu na sanang milablab pa at sumulung ing kekaming kasalpantayanan. Bie grasya at lugud kareng kaparang tau, ban king lalung ikasulung at ikanono ning kekaming baryung tibuan. Salamat pu king ikayung mindu ing magkapilit lalapit manintun kekami, kapamilatan ning krusada yu, ban mikapnuan ing kakulangan mi. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, Tula ning Kapampangan, at Santo Cristo del Perdon y Caridad, ipanalangin yu kami. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Panalangin para king kapagnasan ning Baryo Calantipe. O Inang Maria, Ina ng lalawigang Kapampangan, ikaw ang nagsisilbing liwanag sa bawat aming daraanan. Naging gabay ng bawat pamilyang Kapampangan. Simbolo ng aming kaligtasan at pag-asa. Sa ilalim ng krus ay nakiisa ka sa paghihirap ng iyong banal na anak na si Jesus. Nawa'y tulad mo'y maging matatag ang aming pananampalataya. Tulungan mu kami, O Virgen de los Remedios, na sumunod sa mga salita at kagustuhan ng iyong banal na Anak. Ikaw na aming kanlungan sa gitna ng mga pagsubok at pighati. Pakinggan mo ang aming mga dalangin para sa aming buong barangay. Sa iyong mapagkalingang mga kamay, ipinagkakatiwala namin ang mga may sakit, ang mga nalulumbay, at ang mga nawawalan ng pag-asa. Mahal na Santo Cristo del Perdon, ikaw na nag-alay ng iyong buhay para sa aming kaligtasan. Kami nagpapasalamat sa iyo nang walang hanggan. Sa harap ng iyong banal na mukha, aming inaamin ang aming mga kahinaan at kasalanan. Bigyan mo kami ng lakas upang magpatawad sa isa't isa at magtulungan bilang isang komunidad. Sa iyong biyaya, gabayan mo ang aming mga lider at mga mamamayan upang mamuhay ng may pagmamahal, hustisya, at pagkakaisa. Turuan mo kaming maging tapat sa aming mga tungkulin at maging mabuting halimbawa sa aming kapwa. Palaganapin mo nawa ang kapayapaan at pagkakaisa sa amin upang magkabuklod-buklod kami sa iisang mithiin. Ilayo sa sigalot at anumang hinanakitan. Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon, kami nananalig sa iyong kapangyarihan at habag. Gamitin mo kami bilang mga instrumento ng iyong kapayapaan, pagmamahal, at pagkakawanggawa. Nawa'y maging matibay ang aming pananampalataya, malalim ang aming pag-asa, at wagas ang aming pagmamahal sa isa't isa. Sa iyong mga kamay, aming iniaalay ang aming barangay. Pagkalooban mo kami ng iyong proteksyon, biyaya, at pagpapala. Nawa'y sa iyong patnubay, maging isang tunay na tahanan ng pananampalataya, pag-asa, at pagmamahalan ang aming komunidad. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Panalangin para king kapagnasan ning Baryo Balukuk. Mapakalulung Santo Cristo del Perdon, a kekeng bie at sikanan, Indung Birhen de los Remedios, mamu at malugud ming indu. Pasalamat kami king pamandala yu, lalung-lalu na keti king kekaming baryo, ing Balukuk. Alang lulanan ing tula mi at saya, manibat anyang miras kayu king kekaming lugal. Pisan metung yu la ring memaryo, at linwal ing ganaka ring bawat metung at metung. Kalupa ding maslag a masayu mung bulaklak, a makapaturut kekami, mesigla at binyayan yu lang kasalpantayanan, a mekayna pauli ding pendalanan at kapagsubukan. Mikapag-asa la ring mebigu, at ngeni sing pasibayu, ing kapanaligan king pusu. Aduan mi pu, o malugud a Indung Birhen de los Remedios, king upaya ing anak yu, i Santo Cristo del Perdon, ing bendisyunan yu la na sa ding bawat metung kekami, lalu na ngening kaurasan a iti. Uling balu mu pu king e naman diagkas ding agsbuk mi, ababasa ye ing laman ning pusu mi, kalupa na ning malugud a Ima a keyang Anak. Balu mu, o Indung Birhen de los Remedios, ing umbut ning pusu mi, maglambis at matibe pung panaligan na karing balang butil ning rosaryong yayampang kekayu. Pagkalam yu kaming grasya, kailangan ning bie mi, dinan yu ke pung lunas karing pisikal a sakit ning kekaming pamikatawan, bang lalu mi pung makasuyu. Kekayu, maging masanting a kausukan karing gugutgut karing kekaming kaisipan at remedyo karing paindalanan a problema karing kekaming pamilya. Antimurin ing matatag at tutu ming kasalpantayanan, ing gamitan yu kami, bang kalupa yu maging instrumentu ning kapayapan at pamisanmetung. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, Anak mu. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Talakad ta pu. Ginung Jesus, ing Virgen Maria, binie na ing sarili na at ing sablang atyu kaya, ban asuyuan na ka king mipnung katapatan. Ipagkalub mu ing grasyang salpantaya kami keka, antimo ing depatan na. Ban apagsilbian da ka at ding kapara ming tau, antimo ing gewa na keka ba na ning bie na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Anting metung a balayan, idalit tamu ing panalangin a tiru ning Ginu kekatamu. Ikanta taya pung masikan. Ibpa mi atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Uling keka ing kayarian, Ausan ku pu ngeni ring opisyalis ning PPC at ning Finance Council ban panimunan, kambe na pung Among ban panimunan ing pamanyindi kareng kandilang miyabie kekayu. Lunusan mu kami, O Indung malugud, sambitlan ning sabla ming panalangin, kang Jesucristong Ginu ning pakalulu, yawad mu ing kekeng kapaldanan. Lunusan mu kami, O Indung malugud, sambitlan ning sabla ming panalangin, kang Jesucristong Ginu ning pakalulu, yawad mu ing kekeng kapaldanan. Ikeng anak mu makamagsantu, O Indu mi, O Indu mi, pakiramdaman mu kami, lunusan mu kami, O Indung malugud, sambitlan ning sabla ming panalangin, kang Jesucristong Ginu ning pakalulu, yawad mu ing kekeng kapaldanan. King sakit at kamatayan sagipan mu, ikeng anak mung makasalanan. O Indu mi, O Indu mi, pasiknangan mu kami. Lunusan mu kami, O Indung malugud, Siklod tamu pu para king panalangin ning kapaglarinan king Santo Cristo del Perdon y Caridad. Panalangin king kapaglarinan king Santo Cristo del Perdon. O malam a ganakang Santo Cristo del Perdon, lingusan mu kami king kekang pakalulu at kayapan. King mitmung kapakumbaban, atyu kami king arapan mu, at kabang pigunaman mi la, kambe ring maragul a lugud mu at lunus ding sugat mu. Aganaka mi pin sinabi nang Propeta David, bisbis do ring karing paku ing gamat mu at bitis ku, at binilang do ring sablang butul ku. King mitmung kapagnisian, maksakdal kami keka, uling ika mu ing bukud ing makabie lunas at kapaldanan kekami. Mipaku king krus uli ning lugud mu king tau. O Santo Cristo del Perdon, lunusan mu lang pakayapan at ding kaladua't katawan ming maralanas midungisan karing makasalanan arapan mi. At antimong kayablasan king alang angga mung lugud at pakalulu. Ikintal mu ing malalam karing pusu mi, ing tune at mabie kasalpantayanan, kapanaligan at alang anggang kapasintan keka, king sablang kagiwan mi at sikanan. Tuparan mi la igalang ding kekang kautusan, at pamintuan ing kekang kaburian. E mi la paintulut mikawani pa kekami ngeni, kapilan pa man. O Santo Cristo del Perdon, ipanlalam mu kami king sablang marok. King oras ning kamatayan mi, ausan mu kami, kambe ring sablang banal. Purian da ka, ikang mabie at mag-ari kambe ning Ibpa, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. Sa lawak ng dagat na aking tinatawid, tanging pangalan mo ang siyang laging sinasambit. Hanap-hanap ang pangako ng iyong lambing, inaasam na tuwina'y nasa iyong piling. Sa araw-araw na paglusong ko sa buhay, ikaw lang ang saksi, nag-iisang bantay. Dayuhin man ako ng lungkot at hirap, tanggulan kong lagi lingap mo't yakap. Salamat, Maria, sa iyong pagpinsan, sa bawat hapis, luwalhati at tuwa namin. Salamat sa pag-ibig at sa bawat dalangin. Salamat sa iyo, sa mga pagdamay mo. Kami patuloy na magmamahal sa'yo. Sa araw-araw na paglusong ko sa buhay. Ikaw lang ang saksi, nag-iisang bantay. Dayuhin man ako ng lungkot at hirap, tangkulan kong laging lingap mo yakap. Salamat, Maria, sa iyong pagpisan, sa bawat hapis, luwalhati at tuwa namin. Salamat sa pag-ibig at sa bawat dalangin. Salamat sa iyo, sa mga pagdamay mo. Kami patuloy na magmamahal sa'yo. Salamat, Maria, sa iyong pagpisan, sa bawat hapis, luwalhati at tuwa namin. Salamat sa pag-ibig at sa bawat dalangin. Salamat sa iyo, sa mga pagdamay mo. Kami patuloy na magmamahal sa'yo. Pasibayu pu, siklaud tamu para king panalangin ning pamitagulalim ning Virgen de los Remedios. Panalangin pamatagulalim ning Birhen de los Remedios. Kalinis-linisan a Indu ning Dios, at Indu mi mu naman, Reyna ning banua't yatu, kapagmulalan a Birhen de los Remedios, antimong malugud a anak, makapadurut keka trono at makasiklud arap ning dangalan a meging Indu na ka ning Dios. Kaniting aldo panibayuan mi ing pamagtagulaling mi keka ning kekaming pangatau. Ing kekaming pibale-bale, ing sablang meging kekami, alang-alang king dakal a pakalulu ning Dios. Ing kekeng balen at ing mabilug ming probinsya, ba mung ampunan iting sabla at lingapan. Layun pakibilang mu sanang bandi mung tune. Manibat king banuang kekang pagkasautan, nung nuka maging reyna siping ning kekang anak a i Jesus, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ika sana ing talagapaglingap king kayalan dang malit ding kekang anak. King kahinhinan at kapamintuan ding kekeng kayanakan, king kabanalan at pamisanmetung ding kekeng pamilya. King ikisaplala ning kekeng balen, king katahimikan ning kekeng probinsya, a kekaming kebaitan, alang-alang king kaburian ning Dios. Ngening papasyag da ka namang reyna ning kekaming parokya, gugulisak da kang patulunan ning Kapampangan, uyab ning kapasalamatan king dakal mung kalam a pigkalub mu kekami. Daraun mi ing kekang pangatau at ing sablang kekeng apakiabutan a pigkalub ning Dios para king ikanono mi kabang maglakad kami keti king masala. Ing matibe ming kapanaligan, yapin ing numiras ing tauling aldo ning pamaglako mi keti king yatu. Antimong kayablasan ning tapat ming debosyon at kasuyuan keka. Tanggapan mu na ke man sa king banuang pagkasautan mu. Kapagmulalan a Birhen de los Remedios, tula ning Kapampangan, bendisyunan mu kami at e mu sana kami kakalingwan, king ika ing indu mi at patulunan ning kekeng probinsya. Amen. Talakad tamu pu. Agnan-agnan taya pung ikanta at masikan ing papuri. Itamu ngan. bie mi, ipakit me i Jesus, ipakit kekami ing bungang kanuanan ning sepupunan mu. O mapamakalulu, o mamalugud, o mayumung Birhen Maria. Kaniti pung dake ning kekatamung pamiparangal, gawa tamu pung pila, magumpisa pu keni, padurut, at idaun tala pu retang bulaklak a miyabie kekayu, makanyan mu naman, kaba pung lalapit tamu, mangadi tana pu at sambitlan, lalung-lalu na detang kekayung sara-sariling kapagnasan. Kaba pung pagkanta da katamu ding kekatamung bisita. Ing bengi ka kalagunan, ngening delawan da ka. Ban ibie ming panalala, layun kang ipagkanta. Kabait mu king labuan, sampaga mi kadkadlam. Pauli mu, malal a Reyna, ding santo magkanta la. Saslag ne ing alaya, alaya, ing aldo ning sinag na. Ing tune ka kapanayan, akamtan mi ngan sana. Angeles, serafines, tronas, dominaciones, virtudes, potestades, magsaya la't darale. Ing tsup da ring trumpeta, trumpeta, taginting ding gitara, ing masayang sonata, iparikil da ngan keka. Kambe da ring sampaga. Sampaga. Daraun mi ing kanta. Ban ing aldo mung maulam, kumat mu yang ligaya. Mabanglung sa sampaga. Sampaga. Indu ming mapagsinta. Ilapit mu ke sana kang Jesus a mayupaya. Kambe da ring sampaga. Sampaga. Daraun mi ing kanta. Ban ing aldo mung maulam, kumat mu yang ligaya. Saslag ne ing alayam. Saslag ne ing alaya. Alaya. Ing aldo ding sinamnam. Ing tune ka kapanayan, akamtan mi ngan sana. Talakad tamu pu. Abe-abe taya pung idalit ing indung alang musing, kareta pung alang tatalnan a kandila, malyari ya pung gamitan ding cellphone yu para makapakisanmetung kaniting dalit. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Itas tala pu deng kandila tamu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, pu para king panalangin para king kapayapan. Panalangin para king kapayapan. Ginu, gawan mu keng kasangkapan ning kekang kapayapan. Nung nukarin ating sukal a lub, bustan mung itanam mi ing lugud. Nung nukarin ating mesugat a kapanamdaman, kapatawaran. Nung nukarin ating kapikakunuan, kasalpantayanan. Nung nu ating dalumdum, sala, at nung nu ating kalungkutan, kaligayahan. O kakatas-kataasang Maestro, ipagkalam mu sanang lubus paintunan ing mipamatulan kesa king mamatula kami, ing manintindi kesa king makaintindi kami, ing aluguran kesa ketang lugud kami. Uling atyu king pamamie ing kekatang pamananggap, atyu king pamamatawad ing kekatang pangapatawad, at atyu king kamatayan ing pangasubling pamabait king alang anggang bie. Amen. Talakad tamu. Abayan yu pu ring choir king pamagkanta kaniting makaparikil a kanta. Makaparikil king kekatamung bansa. Sabian taya pu iting kanta. If my people will humble themselves, humble themselves and pray. If they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sins. I will hear from heaven and heal. Itas tala pu ding kandila tamu, aganaka. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Heal us, O Lord, and heal our land. Forgive our sins and heal our broken land. Lord, we bow our knee, we humble ourselves, humble ourselves and pray. Lord, we seek your face and humble ourselves and turn from the wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sins. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sins and heal our broken land. Kita mu ngan. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sins and heal our broken land. Heal our land. Hear our cry and heal Magsiklaud tamu pu. Dapat ning pamagtagulaling king Nuan a Birhen kambe ning panalangin para king bansa. Keka, o banal a Indu ning Dios, Birhen de los Remedios, a mamaus kekami bang lumapit king Anak mu, i Santo Cristo del Perdon y Caridad, ipayabut mi iting dalung ming manyawad kasaupan, at iyaklis ing panigapu ming mipakaluluan kaniting masakit a daralanan mi kaniting panaun a iti. Balu mu la ring kasakitan at kaplas a ngeni panamdaman mi. Ikaming maliligalig a anak mu, king pamaglakad mi, panamdaman mi ing pile kami kekaba ning makaba at alang kapayuan a karinan ning dalumdum. Panamdaman mi, balu mu ing dalumdum ya nang mimiral ngeni. Panamdaman mi, ala kaming akarapat patuknang king pamagari ning dewakan. Antimo ing kamandag ning sama, kasakiman, pamagdirya, keyalan pusu, kamua at keyalan masabal a gagapang kalupa ning ubingan a makasadyang mikaluput kekami. Balu mu ing banta king mabilug a yatu ning asakit at kamatayan a panibatan ning kaligaligan mi. Balu mu la ring kapanyaran at kalaraman a aldo-aldo pupukul da kekaming anak mu. Balu mu ing gagapang a pamanamuyut ning bastus at makapanasakit a amanu a dapat a tuturing da nang makatula, katanggap-tanggap, lalu pakiapusan da na ring dakal a tau. Balu mu ing mapanyamsam a upaya ring alang Dios a dayuan karing dagat mi at king bansa mi, manabusu karing yaman natural mi at dadakurak king dignidad mi. Balu mu ing korupsyon, marok a kapagnasan, pamaglinglang kapamiratnan, kasakitan a hayagan nang mipaburen king paralan ning pamisane mi king politika at pamanintunan. Malugud a Indu, pagparalampu mi, isitsit mu sana king anak mu, king ing alak mi mikakornilyu na. Abating mi ya ing yumu at tula ning pangaanak ning pakamalan mu. Makatibis na kami, malulumud na kami, iligtas mu kami. Pagparalampu mi, ipakit mu kekami ing metung kang indung malugud kekami. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. Ngening gagawan mi ya iting dapat ming pamagtagulaling keka, o kaluguran a Indu, akuan mi na king saupan mu kaming mumye patutu king pamibalik ning kagalangan king bie katuliran, kapayapan, integridad king bansa mi. Mananu na sanang ing mangabus a upaya ning katutuan, managumpe ya king sablang kalaraman, kapanyaran, at pamaglinlang a kararaptanan. Mananu na sana ing mabie danum ning pakalulu, patdan ning duruluk a lablab ning kamua, pamikasama, pamanasakit at pamanyalipit. Mananu na sana ing bayung pinarari ning kapayapan, atangalan de ring sablang manandaman king alang kang akarapat at mananu na sanang ing ustisya at kapayapan, dalawan na la ring balang pusu. Mananu na sana ing pangabulag king dewakan at kailan nang panandam king pangakalat kalaraman, pasapyo, pamanyapat, pamagiganti, pamanasakit at marok a panasbuk, maulu king kapamilatan ning pamanagkil ding malugud a gamat ning Anak mu. Isubli me kekami ing kalam ning lua ning pamanisi, ing kalam ning pamagbitkil kasalanan, at ing kalam ning kapakumbaban, maglarin king kasiran at perwisyu ding kasalanan a depatan mi. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. King pamamuge ning anghel, ing pangatau at ing pangaDios, misasanmetung la king sepupunan mu. Saupan mu kaming makapagbalik king pamisasanmetung king bansa mi, a misasagsagan pauli ring dakal a miyayaliwang kasangkanan. Balu mu la ring isla at amanung sisuan mi, at kultura ding relihiyon a mikakaliwa kekami. Balu mu mu naman king ding sugat ring misasagsag at marinat a pulitika busal mi makakalat at malalalam na la. Balu mu la ring bangin a mikakawani pilatan ding pakakalulu at makwalta. Pilatan ding tahimik mung kekaldan at ding mayupaya at maimpluwensya. Dapot balu mu mu naman king deting isla misasanmetung la king banal a lagyu ning Anak mu. Balu mu king sidya mi neng iyagkas ing metung mung lengguahe ning lugud. Bayu mi papigmulan ing samba, kwalta at pibandian a e pipagalan, pamamatakut king pamanatili at pamisasa king posisyun, king altar ning sama, panagkas, palmura at marok a panasbuk. Mananu na sanang deting pamisagsagan kagulutan mi, kasiping mi, busal mi at king arapan mi, malaso la king kapamilatan ning upaya ning krus at kamatayan ning Anak mu. Uling pauli niniting waga ning krus, atagpuan mi ing kapaldanan at kaligtasan. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. Linakad na ka busal mi antimong metung a maglakbe indu. Kekaba ning istorya mi bang manatad tagumpe kekami, king pamakilaban karing kasalang mi, at pamibalik karing mengabating a kalayan mi. Kaulan mu kaming anak mu ngening kekaba ning pamaglakbe ning kasalpantayanan, kapanayan at lugud, ban parati yang atatandanan ing painggulutan ming banua a manenaya kekami. Potang ing kasalpantayanan mi keka malilibak ya at ing kapanayan mi banua pikatulan de ring mayupaya karing tronu ra, ibalikid mu la ring panimanman mi karing mata mung mapamakalulu at turuanan mu kami antimong metung a indu, ing kapilan man ing dewakan aliwa ya ing tauling amanu. King ing tagumpe mangaintulid ya king pastul ya anak mu, at kaya mung bukud king ing buntuk ning ubingan malagwa neng madamusak at madaldak antimo ing mipangaku na. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. E wari kanita pang minuna mesabi na, ing Ginu managumpe ya babo ning mabangis a kasalang, ing dragon asambut ne, arakap ne at apate ne. King saguli pinandit ing marok at ustu yang mangababo, dapot katautaulian, ing Ginu papanyambutan na ing katutuan. ing hustisya, ing pamagmalasakit, at ing kapayapan. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. Atyu ka king banal a kapulungan kabang panenayan deng tipa ring disipulu ing Banal a Espiritu. Ipanalangin mu akamtan mi ya sanang pasibayu ing kalam ning bayung pangabait, bang tune makapaibie kekami king upayang miyabie kekami maging anak ning Dios. Mananu na sanang ing pamikakapatad, pauli ning pangabinyag mi, wasan, ituki, at ilumud deting pamisagsagan ibat kang Satanas. Mananu na sanang ing kasalanan a mana ning pamagkasariling e pamamintu king kaburian mu, maus king kapamilatan ning daya ning Anak mu. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. O malugud a Indu ning Kapaldanan, makagani king alang dungis a imalan, timawa ka karing sablang mantsa, ibat pa king pinandit ning pangakagli mu. Panandaman mi ing parusa ning kasalanan a bibekut mi karing katawan mi, karing pamilya at komunidad mi. Sasaingsing kami king sakit ning ala kaming akarapat. Panandaman mi na ngeni ing pamaglaso ring ulad a ngangatngat karing kaladua mi, anggang mabie kami pa. Uling penggulutan mi ing Anak mu at ika antimurin. Menalakad kaming dakal a makagulung tori ning Babel, at menalakad kaming templo para karing e tutung Dios ning pamikasama at pamipagkamua. Kelingwan mi ne ing lugud a pengaku mi keka at ing malambis a lugud mu para kekami. Kelingwan mi king ing yatu mikabus ya king kapamilatan ning pinaku ra ka, e king kapamilatan ning papaku kaya. E ka sana sasawang payaslag kekami king makaindu mung kapanayan. Ika sana ing maging kasnawan mi king kaligaligan at ing sala mi king kasiran lub. Saupan mu kaming anak mu, a anib ning banal a kapulungan ning Anak mu, manatiling tapat king pamagtagulaling mi keka. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. O Ginu ming Jesucristo, Santo Cristo del Perdon y Caridad, misasamban at mipapalagayan kami ning Ibpa at ning Banal a Espiritu. Kukumunan nang mitmung lambis ning Indung Birhen, tanggapan mu ing daun ning ganap a pamagtagulaling king pusu nang Indu mu, king kapamilatan ning upaya na naman niting Banal a Espiritu, at ini pa king banal a kapulungan king silid, babo kanitang Pentecostes. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Keka kami, keka kami ngan. Isubli mu kami king pusu mu, at karin paburen mu kaming manatili anggana king kawakasan ning panaun. Uluan me ing balayan mu, uluan me ing bansa mi. Tiresan me ing buntuk ning ubingan, at tairan mu kami papunta karing bayung banua, at king bayung yatu a malambat mi nang pagdulapan, ing malugud mung pangaku karing tapat a e mangaintulid mung anak. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. Kanuanan a Indu Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ngening aldong iti lalapit kami keka, bang aduan ing ayuda mu at kasaupan mu. Antimong metung a anak a pupulai karing gamat nang ima na, manintun kasnawan, lugud at lingap. Suluan mu kami bang manakit kaming remedyu karing problema mi, bang mika kapayapan kami karing pusu at kaisipan mi, bang mika katahimikan la ring konsensya at kaisipan mi, pauli na ning kamalayan mi king abayan mu kami king pamanantabe mu, maglakbe king mayap a dalan papunta kang Jesus. Ipanigapu mu king anak mu ing grasyang tutu mi nang kailangan. Layun ipanalangin mu kami, bang misan a aldo, akua mi yang asamba ning Dios king banua kambe mu, manggaman king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ngeni ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Dios a malugud at mebisang mangabus king ketawan, king kapamilatan ning Anak a beit ning Nuan a Birhen Maria, papangintuluyan na kayu sana king labis-labis nang bendisyun. Amen. Kamtan yu sana king sablang pinandit ampon numan karin ing kayampunan ning Nuan a Birhen, ngening king kapamilatan na pengayntuluyan yung tinggap ing mismung panibatan ning bie yu. Amen. Ikayung sablang mitipun keti kaniting kabengyan, bayung pagmasusyan ing keyang piyesta kambe ning mayubu yung debosyun. Mantabe sana kekayu ing tula ampong kapayapan a papangaintulid kekayu king ablas karing banua. Amen. At bendisyunan na ka ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu ngan ngeni king kapayapan, at bakalan yu ing lugud at pakamal ning Dios. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekayu ngan. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ding baryos at purok karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miyunlad, milablab, ing pamikalugud, agad linaganap. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke, ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Deng sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miyunlad, milablab, ing pamikalugud, agad linaga. Itamu ngan pu. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke, ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miyunlad, milablab, ing pamikalugud, agad linaganap. All together. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke, ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Viva Santo Cristo del Perdon! Viva! Viva Virgen de los Remedios! Viva! Ngeni pu, manerak tamu, manyundu tamu king tambuli. Viva Virgen de los Remedios! Viva Virgen de los Remedios! Viva Santo Cristo del Perdon! Viva Santo Cristo del Perdon! Viva Virgen! Viva Virgen de los Remedios! Viva Virgen de los Remedios! Viva Santo Cristo del Perdon! Viva Santo Cristo del Perdon! Ing mayap a oras kekayu babie mi, o kapatad ku, o bininyagan, lugud ning Dios miras ta ngan keti, atyu na la ding mal a krusada. Cristo del Perdon, Virgen de los Remedios, mal nang lunus, kapaldanan. Viva! Viva Virgen de los Remedios! Viva Virgen de los Remedios! Viva Santo Cristo del Perdon! Viva Santo Cristo del Perdon! Sulu! Sulu na karing metolelangan, ika ing king leguan, anya pin mo meto ketawan.